We've got 62 million South Africans and we've got about 187,000 police. So there'll be forever more. Umphatho wamapolisa umnumzana Bheki icela uthi iinkokheli zoluntu kwiindawo ezisemaphandleni eMpuma Koloni funeka zibeke phambili ukusekwa kwamaqonga asebenzisana namapolisa ulwaphulo-mthetho. Wenyukile umthamo wezithuthi kohola bendlela njengoko abahambi bethontelana ukugaleleka kumaphondo ohlukeneyo. Kwezemidlalo abadlali abantsha beKaizer Chiefs uChristian Seyle noEdson Castillo bathi baza kwenza ngako konke ukunceda eli qela lenze ngcono kule sizini. Alitshonile lingena ndaba samkela nani babukeli bethu kwijelo iDTT singaphosanga maseko masikhawule siwarhuqa. Umphatho wamapolisa umnumzana Bheki icela uthi iinkokheli zoluntu nezemveli kwiindawo ezemaphandleni eMpuma Koloni kufuneka zibeke phambili ukusekwa kwamaqonga asebenzisana namapolisa ukuqhubela phambili ulwaphulo-mthetho kwiindawo ezemaphandleni ingakumbi ngeli xesha leeholide zehlobo. Umnumzana icele ukuthetha okwemonti eMpuma Koloni. Ndaqeshwa kulindeleka athi ibhazalala kumasipala ombhaxa eBuffalo City esilulwaphulo-mthetho kweli xesha leziyongoma. Lo gama amapolisa ekuvuma ukunqongophala kwesakhono sokuqobisana nolwaphulo-mthetho ngokugqibeleleyo amemelela uluntu ukuba luncedise ngokusungula amaqela azakuthi ancedisane namapolisa, i-Community Policing Forums. We've got 62 million South Africans and we've got about 187,000 police. So there'll be forever more. So inviting more communities and more CPF and more people getting involved, as we did speak with the lady that comes from there, that even if we increase the police and the van, we shouldn't push the communities back. We must forever work with them. Umkomishana wamapolisa kuzwelonke uqinisekise ukuba abakhweli nabaqhubi beebhasi ezihamba imigama emide azakhuseleka kweli xesha leziyunguma nanjengemiyalelo yenkundla ephakamileyo yasemakhanda. Le nkundla ityabeke umkomishana wamapolisa kazwelonke nowephondo ngokutyeshela imiqathango yenkundla yokuba kusungulwe icebo lokuqinisekisa ukhuseleko lwezibhasi xa zihamba ephondweni leMpuma Koloni. We are complying with the interdict. We will do exactly what the interdict calls us to do, no matter how difficult it is, but we will deploy, we will escort those buses, and on the other side, legally, we will take the matter to court with a view to also put our side of the story. Umphathiswa ucele ukwayalele amapolisa ukuba abeke phambili ukhuseleko lwamanina kwakunye nabantwana, akhusela amashishini kwaye aqinisa ingalo yomthetho kulwaphulo-mthetho lwenziwa ngoonqevu. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Wenyukile umthamo wezithuthi kohola wendlela i-N1 eLimpopo. Uku njengoko abahambi bethontelana ukugaleleka kweli phondo kuzochitha iiholide zehlobo. Zininzi iingozi zokungqubana kwezithuthi kulo hola wendlela i-N1. Kutshaba abantu ababini kwingozi yokungqubana kwezithuthi ezimbini phakathi kwaseModimolle nesango elihlawulelwayo eTranscorp. Abantu abathandathu babalekiselwe ezibhedlele ngenqwelontaka. Kufutshane nalapho yenzeke khona ingozi ubuvaliwe, abanye abaqhubi balinde iyure phambi kokuba uvulwe. We got stuck for a period of 2 hours. We driving from Joburg to Mokopane, Transcorp toll gate. We then off-ramped via Modimolle, and then we took R101 back to N1. Kwingozi eyenzeke phakathi kwasePolokwane naseMokopane, umqhubi weloli uphulukene nolawulo lwayo emva kokugqabhuka kwevili, nto leyo ikhokelele ekubeni iimoto ezincinane ezimbini zinqubane. Abenkonzo zikaxakeka babile belithonsi ukukhulula abantu abebemngxike apho. Abaziboneleyo babalise ngabakubonileyo phambi kokwehla kwengozi. I was actually sleeping, so I could hear people screaming, saying, "Ho, ho, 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 ho." Yes, that's when I saw the car as if it was about to roll, but luckily enough it was able to stop on time. And then that's when I saw a tire coming towards the bus, and then that's when it hit the bus. The guy of Isuzu was going very fast. I don't know the motion he was going, and then he got a punch. And then after, there was a truck that was coming. So the driver of the truck was trying to dodge the guy. Kusenjalo abasemagunyeni kwezothutho bebeqhuba uqoqo kwizithuthi. As we speak now, almost 12 vehicles has been impounded and 41 has been issued with warrant of arrest. So we want to thank our officials, both traffic officers and the police.
Kusalindeleke olunye uqoqo lumandla phantse kuzo zonke indawo ezinezithuthi ezininzi eLimpopo ngalo lonke elixesha leholide zehlobo. Umkomishinala wenkonzo zoluleko umnumzana Mathogi Tobagale uthi isebe lezoluleko alinawo amandla okumelana nemingeni yeziyobisi kunye nokuthutyelezwa kweeselfowuni ezitrongweni. UTobagale bedlana indlebe ne-SABC ngelixa kusenziwa uqoqo kwiintolongo zaseMonti eMpuma Koloni. Olu qoqo luyinxalenye lokuqinisa ukhuseleko kunye nomthetho ezintolongweni. Iitrongo zomzantsi Afrika zijongene nomngeni wenani eliphezulu lamabanjwa ajonga ngonogada ambalwa. Le trongo inamabanjwa angaphezu kwe-3,700 inonogada abangaphezu kwama-800. Isebe lezoluleko lithi lo mqobo uyakuchaphazela ukwenziwa koqoqo olungenamagingxi-gingxi ezitrongweni. Umsebenzi mninzi ngoba iiboshwa esinazo zingale kwa-146,000. Kodwa abasebenzi bethu laba abasebenza emajele babheke lezi zokuphepha bangaphansi kwe-28,000. Manje ke mase sibheke ukuthi ama-correctional facility wethu njengala eMdantsane agcwele kakhulu ukundlula le mibhede esinayo la. Ngethuba kusenziwa uqoqo kule trongo yaseMonti, onogada bafumene iziyobisi eziquka iMenrex kwakunye nentsango, imali esondele kwi-1,000 leerandi, onomyayi abasithandathu phakathi kwezinye izinto. Ukufumana izinto apha kuthetha ukuba le correctional facility ineyinkinga zokuthi kuyakhonakala ukuthi into efana neziyobisi nama-cellphones zikwazi ukungena. Umkomishana uthi baza kuthi qolo ukuqhuba uqoqo olungalindelekanga kumaziko ezoluleko elilomzantsi Afrika kweli xesha leziyunguma. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Kutyalwa amapolisa ngaphaya kwe-1,500 KwaZulu-Natal ngeli xesha leziyunguma. Igqiza eliphezulu lesipolisa lithi lilandisile inani lamapolisa kwindawo ekuqatsele kuzo ulwaphulo-mthetho. Amaphoyisa athi azimisele ngokuvikela izakhamizi ngalamaholide atshalwe ezitaladini kanye nasemamall. Iziphathimandla zamaphoyisa zithi zandise amaphoyisa ezindaweni eziningi kulesifundazwe, kuthi izindawo ezaziwa njengeziba nobugebengu nazo ziqashwe ngesolokhozi. uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukholelwa ukuthi uhlelo abalwenzile luzosebenza, kodwa usexwayise abantu ukuthi baqaphele ngalesikhathi. eMgungundlovu okungenye yezindawo ezinobugebengu obuningi esifundazweni, izakhamizi zikwamkele ukuba khona kwamaphoyisa ezindaweni eziningi kuleli dolobha. It does give us a peace of mind, a sense of security. Jabule kakhulu ukuthi sibone amaphoyisa ezokuphepha even phakathi edolobheni. Umkhwanazi ubuye waxwayisa abashayela bedle amanzi amponjwana. Yaxwayisa ke laba abathanda ukudla amanzi amponjwana ukuthi wadlelena amanzi amponjwana nihlele emakhaya. Awungathi ke masuphuzile bese ungena emva kwenqola amasonto uyishayele ngoba into ezokwenzeka uzoba ngingozi bese kulimala abantu abaningi. Khona manjalo kunabantu ababoshiwe kwizimvimbamgwaqo bezibanjwe esifundazweni ngamacala ahlukahlukene. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini. Sinamukela kwakhona kwindaba zelijelo, yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti sicela xa ubukela ucofe ulike, kananjalo ukuba ukacofe usubscribe, sicela wenze njalo. Kwinqaku lokuqala sithe umphathiswa wamapolisa umnumzana Bhekicele uthi inkokeli zoluntu nezemveli kwiindawo ezisemaphandleni eMpuma Koloni kufuneka zibeke phambili ukusekwa kwamaqonga asebenzisana namapolisa ukuqhubela phambili ulwaphulo-mthetho kwiindawo ezisemaphandleni ingakumbi ngeli xesha leholide zehlobo. Umnumzana Cele ukuthethe oku eMonti eMpuma Koloni. Amagosa ebhunga leteksi iSantaco athi aphume embombozone zendlela zeli uqinisekisa ukuba abaqhubi bathobela imigaqo ezendlela beka isweni abaqhuba bephantsi kwempembelelo zotywala nangaphaya komgqaliselo wesantya. Ukuqinisekisa ukhuseleko labakhweli nabasebenzisa indlela. Amarenka aseThekwini agcwele kakhulu njengoba iningi labantu seliyochitha amaholide emakhaya nemndeni nabangani. Balana nje emateksini bafuna ukufika emakhaya bephephile. Usifisa ukuphepha mkhulu, siyofika kahle emakhaya sibuye kukuhle.
nokuthi emgwaqweni ukwazi ukuthi ungagijimise imoto speed. Ngijahe inkukhu zesiXhosa, ngijahe igusha, ngijahe ukubona izihlobo zami ekade ngayigcina sithi nje kube isikhathi somndeni nje lesi ngicela nje ukuthi sonke sifike siphephile futhi sibambisane nabashayeli. Ingqinamba kubashayeli ukuthola imvume zemzila njengoba bethi amaphoyisa ababophela zona aphinda badlele nezimoto. Cha umfundisi abahlukunyezwa amaphoyisa lapho ushanela kahle hle ukuthi kahle hle mawasixegisela kahle hle ngoba uthi mawubuya phezulu ubuya le kube nakolanda amadesi axetshule. Masilayishile siba nenkinga yokuthi sivinjwa amaphoyisa befuna amaphemithi masibuza abelengu bethu bathi amaphemithi bawenzile kodwa bawatholi. Uphiko lwezokuphepha embonini yamatekisi kwaSantaco ihlokomela ithi isebenzisana namaphoyisa uqinisekisa ukuphepha kwabagibeli nabashayeli. So njengosuhlokomela nje senza sure nje ukuthi nje shaya zero tolerance nje asifune driver nje uzositshela ukuthi nje lobutshwalo oba yizolo. Izandla zinxuse bonke abasebenzisa emgwaqo ukuthi baqikelele ukuthi wonke umuntu uphephile ngaso sonke isikhathi. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Inkampani yesamente ehoxiselwe imveliso yayo kwintengiso ligunya lolawulo lwezemveliso zeli iNRCS ngamafuphi iyaliphikisa elinyathelo ngelithi libe neziphene. Le nkampani ityholwa ngokuvelisa imveliso eyengeyenge ngokomgangatho olindelekileyo ukugcina kwesamente ligunya lolawulo lwemveliso. Kodwa iConoscement ithi ngunotshe lowo kunjalo nje iza kuyikhusela ngengalo yomthetho imveliso yayo. Ixambula ngelithi uvavanyo oluqhutywe yi-NRCS lubhudile umhlola kwaye ithathe isampulu ezingeneno komlinganiselo wovavanyo. The matter has already been handed over to the attorneys. It's unfortunate that NRCS have chosen to continue with the narrative of substandard deviation, when in reality the testing conducted by themselves has already been proven to have been conducted incorrectly and indeed outside the relevant standards and rules, by law. Le nkampani kwathi abethwe ngoyaba amanqanaba athile phambi kwesibhengezo seziphumo zovavanyo. Enye yenkampani ezikhupha iziqinisekiso zokuvelisa ithi lenyewe iphakathi kwe-Iconoscement eyimeleyo ne-NRCS. We can confirm that Iconoscement is our customer on product certification. Because the matter is now a legal matter, we will leave at that. We will not have any further comment. I-NRCS yalile kudadela enzulwini ngalenjece ngelithi sele isingethwe ngamagqwetha wayo. Abasemagunyeni besixeko saseKapa bantu balidlulile inani bebezisikelele lona lokunikezela ngeziqinisekiso zezindlu ezintsha eziliwaka xa kuphela lenyanga kaDisemba. Bathi banikezele ngeziqinisekiso zezindlu eziyi-1450 ngaphandle kokucotha okubangelwa kokuqinisekiswa kweenkcukacha. Belinikezela iziqinisekiso zobunini ikhaya olusapho lwaseMitchells Plain bangabokugqibela kuluhlu obelicwangciselwe lo nyaka. Usapho lwakaSolomon luthi iminyaka ingaphezu kwama-40 luhlawula irent kweli khaya. Bathi namhlanje sekufana neChristmas efike emsinya nanjengoko besamkela uluxwebhu lubaluleke kangaka. Well, I lived here for 43 years and I'm very happy. I'm quite happy, with what is happening today, and I've been staying here for quite some time. I can tell you it's quite a decent neighborhood. It's a very nice area that we live in. And what is happening today, it's really come at the right time, and it's great news to us, to me and my wife. And I truly appreciate. Isixeko sisemva ngolwakhiwo lwezindlu ezimalunga nama-300,000 besithi balindele ukuba lo nani linyuke nanjengoko abantu befudukele ezidolophini babekele bucala ngaphezu kwezigidi ezi-20 zeerandi ukuze bakhawulezise ukunikezelwa kwetayitile ebantwini. Myself and the directorate, we've dedicated 21.5 million rand to expedite it. And so outside of the campaign and the engagements, and you've traveled with me, seen me going door to door with communities, we've now made sure we have external contractors who are actually tracing people. Isixeko sicela intsebenziswano noluntu ukuze banikezwe ngokukhawulezisa loo maxwebhu. Besithi ngamanye amaxesha iintsapho zilinda iminyaka engade iye-10 ngexa kusaqinisekiswa iinkcukacha. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.
Amafama emfuyo athi inkcukacha amanani zamapolisa ezibonisa ukwehla kokwebiwa kwemfuyo aze uchana umhlola. Uninzi lwamafama kwiindawo zasemaphandleni kwiphondo laseMntla-Ntshona luzisekela imibutho yawo yokulwa ubusela bemfuyo obuqatseleyo. Iinkcukacha manani zibonisa ukwehla ngomyinge we-5.5% kwiziganeko zokwebiwa kwemfuyo kwilizwe jikelele, nomyinge we-0.3 wokwehla kwiphondo laseMntla-Ntshona. Ukanti amafama athi unotshengo nongqawuse ezinkcukacha ukuba uninzi lwawo lunezivubeko zokubelwa imfuyo. Amafama achatshazelwa ukwebiwa kwemfuyo amanyene ekwamemelela amaphulo aqinileyo ukulwa esi sihlava. Towards the festive season, cases of stock theft are very high. Stock theft is committed mostly in the evening and in the early hours of the morning. So the far-flung stations, more especially, your stations like Bo Volmaranstad, as I've indicated, your stations like Bo Bray, Bo Fostersuo, Bo Mukopong, there are police officials who are continuously patrolling those areas. Amapolisa athi sele eziqinisile iintshukumo zawo ukuqobisana neziganeko zokwebiwa kwemfuyo, ingakumbi ngeli xesha leeholide zehlobo. Amafama athi azilungiselele okona kungakumbi nangakumbi kwezi holide zohlobo ngokuphathelele nokwebiwa kwemfuyo. Ukanti amafama aseFreystata athi ubumhle lonyaka kwisivuno emva kokuthwaxwa ngocimicimi nengqele ebimandla. Nanjengoko kuqhutyekekwa nokutyala kanye ngexesha lokungazinzi kwemo yezulu, iimvula zasehlotyeni zigalela, amafama amaninzi athabathe isigqibo sokuqalisa ukutyala izityalo ezahlukeneyo ezifana nombona nesunflower. uCharlie Van der Linde oneminyaka engama-48 nosisizukulwana sesithathu njengomfama ofuyileyo notyalileyo uvakalise ngelithi u-2023 ube nexesha elihle lesivuno. There are some areas that the rain did come a little late. 2023 season was a good one, and they predict a El Nino weather pattern, but we've had some really good seasons in El Nino. Uhambo ngonyawo lonwabu ekutyaleni izityalo kwingingqi ezithile zephondo ngenxa yonqongophalo lwemvula bekungaxhoka ezezimali kumafama amaninzi. I decided to plant. My maize seed is already in the ground. I decided to do that because I had already prepared the land. Kananjalo iqumrhu lezolimo laseFreystata lithi ukuselela kwemvula kwindawo ezithile zephondo kukhokelele kumafama ukuba alinde imvula phambi kokuba alungelelanise umhlaba. It was a good year. We also obviously had our challenges at the beginning of the year in as far as the rainfall is concerned. We're looking forward to a good season for the coming year as well. Obviously, we are dependent on the nature to give us some good rain. Ukanti ixesha lokutyala umbona belimele liqale ngo-October kulonyaka. Ibonakala ingamfiliba iChristmas kusapho lukaLisedi Litshilwane oneminyaka 9 ubudala wasemasoyi eMpumalanga. uLisedi waduka ngo-Agasti wonyaka opheleyo kwikhaya lakhe. Umama wakhe uPriscilla uthi amapolisa awakaniki imkhondo ngaye. Usapho oludinga impendulo nangoku alwazi nokuba uphi umntwana owalahleka xeshikweni encedisa egadini. Ukuduka kwakhe kushiye usapho luxheleke umphefumlo. Siyabuba buhlungu simndeni sesidla iChristmas ye-2 solo lo mntwana akatholakala. Amapolisa kwakunye neqonga lezokhuseleko ekuhlaleni basebenzisana kuzanywa ukufumana uLisedi. The investigation is still ongoing. We haven't closed the case. We are investigation, but I must indicate that it seems to be a very cold case because we have been searching everywhere. We have been trying to follow the leads. Up to so far, we are not cracking anything, but we are not going to stop to do the investigation. Singumphakathi sokusala ku endeke lesehlakalo asikathuli solo siyahamba solo siyafona together namaphoyisa. Amapolisa athi akukabikho ekuthe kwafunyanwa nangona kunjalo usapho lakwaTshilwane luhleli ethembeni lokuba uLisedi uza kufunyanwa.
Lihlehliselwe inyanga kaJanuwari ityala lendoda etshola ngokudlwengula igqirha leminyaka ngama-26 eKimberley eMdlakoloni. Eli gqirha litshola ukuba umrhanelwa walicela ukuba limenzele umsebenzi wokucoca emzini wakhe. Ekufikeni kwakhe kulo mzi le ndoda yamdlwengula, utsho lokhohlela isingini. Ebephume ngendlu eyokunika inkxaso omnye wabo, athi ahlala enedyudyu. Bathi ukuba umrhanelwa anganikwa ibheyile angaphinda awenze lo mkhuba. Igunya bantu lezotshutshiso livumile ukuba umrhanelwa usemanxada-nxada enkundleni nalapho esaxoxa elinye ityala elikumila nje lokudlula imveku. Kulo nyaka uphelileyo ebekajamelene netyala lokudlwengula elinye igqirha. Aba bantwana bethongo bamemelela ukuba umthetho uthathe indawo yawo. To support our traditional healer, hence this matter is affecting us all, and we feel that the suspect must remain behind bars because the women are not safe out there, and if he's getting bail, it's going to repeat the same incident that he's doing. I feel he must stay behind the bars. The justice system must make an example with this guy because really we are tired. We are we are really in pain. Umrhanelwa usaqamele ngenqindi ngaphaya kwezitshixo. La khoshi kha.